Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр актиор Аслан Владимир-иԥа Анқәаб. Бзиала уаабеит сҳәаргьы, шәара шәҿоуп сахьыҟоу. Усгьы акәзаргьы, бзиара жәбап, бзиала ҳаибабалап, ԥшӡала. Аслан, уара зны иаалырҟьан, ажәлар зегьы уеицгәарҭеит, исҳәар ҟалоит, бзиа уеицырбеит ҳәа, Қьалышьбеи ироль ала. Уара убри ахҭыс иџьаушьама, уеигәырӷьама акыр, мамзаргьы уахь анеира амҩа уарааԥсахьазу, иаԥсахма акыр уԥсҭазаараҿы? Уи азнеишьа, хымԥада, аџьабаа маҷымкәан иацын, сара актиорк иаҳасабала сазнеишьа иара иқәсыргылаз Шьалба Ҷыф-иԥа Гыцба, зыԥсаҭа бзиахаша, иааԥсара дуӡӡа, ҳазегьы ҳадоуп иалаз, аспектакль иалаз актиорцәа. Нас ари ахаҿсахьа, Қьалышьбеи ихаҿсахьа, нас иаҳа иалукаауа хаҿсахьан, аҭоурыхла ус иаарԥшуп, нас ус дыҟан. Хымԥада, алҵшәа ажәлар ишрыдыркыло, уи нас-нас иаҳбагәышьеит, аспектакльқәа ахы аадырԥшит, уаанӡа алҵшәа шиоуз зеиԥшроу ҳаздыруамызт, аха хымԥада, ҩныҵҟала, хәыцрала хәыҷык иацын ауадаҩрақәа, избан акәзар, ахаҿсахьа аарԥшра ишахәҭоу, ахәаԥшыҩ иҟынӡа анагара, амч аарԥшра хымԥада иуадаҩын. Аха нас ажәлар инрыдыркыла, ргәы инаахо, егьи анаҩсан, ахәыцрақәа цәырҵуа иалагеит, иҳалшагәышьеит ажәлар ргәаҵаҟынӡа азнеира, аџьабаақәагьы ацын, аха хымԥада нас агәахәарагьы ацлеит, иаҳа агәыӷәӷәарагьы ацлеит, аха убри иара ахаҿсахьа аспектакль ус иаауп, 36, 37 гәылара ҳаман, аха иахьагьы абри ҿыцынтәала асцена уқәлозшәа, убри аҩыза аҟазшьа ацуп абри аспектакль, иара Қьалышьбеи ахаҿсахьа, избан акәзар, знык ишахәҭаз ибзианы исықәҿиеит, уажәшьҭа ус инықәшьа-аақәшьо, нықәс-аақәсшәа ҳәа уазнеиргьы, ус еиԥш уазнеир ҟалаӡом, иарбанзаалак хаҿсахьа, уи актиор изыҳәан иҽеиӡам уи аҩыза. Аха сара сзызҵааз, уара уеигәырӷьама, даҽа шьоукы уеигәырӷьама, аҳәса хәыҷқәа акыр уарҳәома, ишԥаҟаз? Уи, хымԥада, нас, дарбанзаалакгьы актиор иара ихатә ахәаԥшҩы димазар акәхап. Ҳа сеигәырӷьеит, хымԥада, сышԥамеигәырӷьо, нас алҵшәа бзиа зцу аус иарбанзаалак, изакәызаалакгьы ауаҩы инилшалакгьы, аарԥшра ибзианы ишьахәны деигәырӷьоит, хымԥада. Иахьына иааиуа, нас, иуарҳәозеи, аӡӷабцәа иаҳа ирацәаҩхама иухәаԥшуаз? Уи аганахьалагьы иҟақәазар ҟалап уажәы. Абас абри ауп уажәы сара схы сзырҽхәом. Аха аҭагылазаашьаны амҩаны иаҳа ҳардыруа иҟалеит. Аҭагылазаашьагьы убри адҳәаланы, исгәалашәоит, арепетициахь сыццакны саауан, аҩнынтәи Гәдоуҭантәи, хәыҷык аамҭалагьы сагхон, машьынала саауан, сшанеиласҳәоз, ашәҵатәыхахьтәи исшәысҵаз адокументқәа амашьынаҿы аҽакы иҭан, ус иаанхеит. Ешыра апост аҿы сааныркылт, абас, абас документ, аҿарацәа гылан, аначальник иаҳа иқәрахь днеихьан. Иаанукылаз дузымдырӡои уара, аҳ даанукылт умбаӡои, даушәыжь наҟ, даушәыжь, адокумент умоуп ҳәа ҳиазҵаар ԥхашьароуп ҳәа. Абас ҳардыруа иҟалеит. Еилыскааит, Аслан. Иуцәуадаҩызма, иаҳҳәап, нас, Қьалышьбеи ҳалацәажәозар, абри ахаҿсахьа иуадаҩын уҳәеит, иарбан иуадаҩыз уара узыҳәа? Иуадаҩыз актиорк иаҳасабала аҳ ихаҿсахьа аарԥштәын. Аԥсҳа. Аԥсҳа, аԥсҳа. Баша ҳамызт насгьы. Аиеи, аԥсҳа, Қьалышьбеи, иашоуп, иашаны ишәҳәеит, иазгәашәҭеит. Ихаҿсахьа аарԥштәын, убри еиҳараӡак Ҷыф еибагьы исыҵеиҳәон, абааԥс, аҳ, аԥсҳа дызхәмаруа дҳәаламган ҳәа. Уахь аҭагылазаашьа ус иҟан, ани аԥсҳа ихаҿсахьа анынаугӡо, угәы иҳаракны, уаҩ дуны, егьины, ухы иарбаны, аха ус еиԥш умыхьааит, абааԥс, ҳәа сеиҳәон, убри ауадаҩра иаҵан. Уаҩык иаҳасабала ухәмарра иҭахын. Уаҩык иаҳасабала. Аԥсҳа идура акәымкәа, уи игәжәажәарақәа уаҩык иаҳасабала. Аԥсҳа иҟазшьа, ас ухы рбеианы бара акәымкәан, гәаҭала, аҩныҵҟала, иара ижәлар дырзааигәан. Гәеибафарала дызхьаауаз абри ииҭахыз Аԥсны ажәлар ахьыԥшымра, абри зегьы-зегьы гәаҭала, еибафарыла иаарԥштәны, абри аԥсҳа шиакәу, абри ижәлар рзыҳәан дызхьаау, дызҿу иус иашаҵәҟьаны иаарԥшшьа иашоуп, актиор иаҳасабала ҳәа рҳәартә еиԥш, убри азнеишьа уадаҩын. Уадаҩын. Нас, Шьалуа Ҷыф-иԥа, Шьалуа Гыцба ииҭахызи уара уҟынтәи убри анаҩс, нас, иаҳарак дзыцрыхози уара уҿы? Еиҳарак, режиссиорк иаҳасабала. Режиссиорк иаҳасабала, абри асценаҿы аҟазаара, арепетициақәа ҳарҿнаҵы, абыржә абра убзиан, абыржә абра иақәуршәеит, аха нас иацааиуа асценаҟны хәыҷык иуцәцеит, ахы инаркны аҵыхәанӡа аҭагылазаашьа абри ишахәҭоу имшьҭӡыкәан ахыгара. Ахыгара абри иаҳа дазҿлымҳан, уи ауп иагьаҭахыз иара нас, ҳәара аҭахума. Аслан, уара убри аҩыза аҭагылазаашьа уман, аԥсҳа уиацәажәартә еиԥш, уара акыр уизҵаахьазма, уара угәы ишԥаанаго, нас, ҩ-зҵааракны иҟоуп, аха игәы иҭыхоз, дзыргәжәажәоз, нас, усҟантәи аамҭа иакәу, иахьатәи аамҭа акәу иаҳа? Аамҭа уадаҩроуп, есымшааира аԥсуаа ҳҭоурых аҟны ижәдыруа усуп. Аԥсҳа Қьелешбеи, иара нас иҟазшьала, аҭоурыхла дшаарԥшу, иаҳа агәаӷьра змаз, абри џьара уск идикылон, хәыцра дхәыцуан, аха длакҩакӡомызт. Иашаны. Ааи, длакҩакӡомызт, ихәҭоуп абри, ижәлар ирыхәоит, ихәоит ҳәа ииԥхьаӡоз аус аҟны, убри аҭагылазаашьа аҟны аҿырԥштәқәа аазгон, нас аҟазшьа ауаҩы ахаҿсахьа анааирԥшуа. Иҟоуп убас еиԥш ԥсабарала, иара изааигәаны иниқәшәо абри аҟазшьа, ихәмаруа ифырхаҵа, ҟазшьала, ԥсабарала иара дизааигәоуп, иара актиор ус дыҟоуп иаҳҳәап ԥсабарала. Аха ара аҭагылазаашьа ара еиуеиԥшым, иара аԥсҳа Елашь иҟазшьа ус иаан, зны дҭынчын, зны дмацәысын, зны уамашәа, ԥсабарала уамашәа дибыҭан. Убри аҟнытә ԥхыӡлагьы ианызбоз ыҟан. Иашаны, иубаз ҳаҳәеи, ԥхыӡ бзиа убааит. Аиеи, ну, аԥсҳа иоуԥҵәҟьа ҳәа абас еиԥш дзымбакәан, џьара хаҿсахьак ԥхыӡла исзааит абри, ну, абри агәыӷәӷәара снаҭазшәагьы са сааԥшит, аха избаз аԥхыӡ еилырганы, са схаҭа еилырганы исзеилкаауамызт, аха нас сазхәыцуагьы абри детальла саназнеи, џьара абри ухәыцра акәхап иҟазҵо, умшәан, зегь маншәалахоит ҳәа абри џьара мчык сзылбааны ԥхыӡла избазшәа. Узааишьҭит, даара интересуп уажәы иуҳәаз. Абри усҟан аҭагылазаашьа шыҟаз Аԥсны акәша-мыкәша, иара ҳәарада, аԥсҳа дпатриот дуун. Аха иара ииҭахызи иааикәыршаны иҟази еиқәшәаӡомызт. Убраҟоума уахьаҿу, длакҩакӡомызт ҳәа? Еиқәшәаӡомызт, хымԥада, еиқәзмыршәозгьы ҳара ҳакәын, ажәлар, нас, ицныҟәоз дыҟан, ишьыцуаз дыҟан, аҳра зҭахны иқәшаҳаҭымзгьы дыҟан. Аиеи, аиеи, избан акәзар, ну, иара Анзор Кәакәа-иԥа ииҩыз апиеса аҭоурыхтә драмаҿгьы иумбои, аешьеи агәакьақәа иахьеивагылашаз, ҩыџьа аишьцәа, аӡәы Аԥсны зегьы деиҳабуп, егьи иқыҭа заҵәык ҳәа. Иашьа дгәааны абахҭа дҭеигартә, Мураҭбеи, абахҭа дҭеигартә аҟынӡа днеигеит, аха длымлакҩакзар, ари сашьоуп, абахҭа дҭаскыр, егьа еиқәнагазаргьы ҳәа, ҿырԥшыганы иааирԥшит, днаганы абахҭа дҭеигеит, убригьы агәаӷьра аҭахуп. Уара азҵаара ҳәа хаҭала иуҳәаз саҳаит, уажәы џьара уахызгеит, аха уара хаҭала азҵаара иуҭозма абри еилукаарц азыҳәан закәыҵәҟьаз гәаныла, ҳәарада? Ари аԥхыӡ иуҳәаз саҳаит, уи умҵаазҭгьы уи узааицҳаӡомызт, аха. Азҵаара, хымԥада, ус аҭагылазаашьа ҳҳәап уажәы хәыҷык мифологиала ҳазнеиргьы, умшәаӡакәан абри аԥсҳара аныҟәгара ухы изладуҵеи, аҭагылазаашьа ус иҟалеит уахь днеиратәы, аха абри уара умшәаӡакәан, абри зегьы ауадаҩрақәа иацу уацәымшәаӡакәан дкылашьас иҟауҵеи, агәаӷьра абри Агәаӷьра узаазгеи, излаугәаӷьи ҳәа. Убри еилукаар уҭахын, аиеи. Иуеиҳәама? Инагӡаны акгьы сеимҳәеит. Аиеи, угәанала, ахәаԥшҩы диҭахызма иахьа Қьалышьбеи, мамзаргьы аԥсуаа нас бзиа иаҳбоит, иаҳа ҳанабзиаз аамҭа, ҳәарада. Уара ишԥагәоуҭои убри ахәаԥшҩы иҿы? Даҭахуп, дышԥаҭахым, ахәаԥшҩы ибар ибзиоуп, идыруазар, иара аҩымҭа ахаҭа, нас, хымԥада, Аԥсны саԥсыуоуп ҳәа схы иаҭәасшьо, саԥсыуоуп ҳәа схы зыԥхьаӡо, зтәыла зҭаху, зыжәлар абзиарахь инеирц зҭаху ауаҩы идыруазароуп ари аҩымҭа, аспектакльгьы дахәаԥшхьазароуп, хымԥада. Уара, нас, бзиа иубоит узанааҭ, иуцхәмаруа, иухәома убраҟа џьара, нас, агәацԥыҳәара урҭома, мамзаргьы иаҳа сценак, иаҳа аус унаруама? Иухәоит, ишԥаумыхәо, апартниор акраҵанакуеит актиор изаҳан, избан акәзар, иарбан ҭагылазаашьоу, иарбан хаҿсахьоу иааурԥшуа, аконфликт аума, адрама аума, акомедиа аума, упартниор иаргьы абас гәыкала дызнеины аус анимуа, уаргьы уԥырхагахоит, иаргьы уиԥырхагахоит. Хымԥада, ари аспектакль Қьалышьбеи аҟны, нас, аҳ даҳны дҟазҵо еикәша-мыкәша роуп рымҳәои, аҷкәынцәа акырӡа исыхәоит, избан акәзар, аҳ ихаҿсахьа аӡәы имацара аҭыгара уадаҩуп. Доусы иара ишиҵанакуаз, ихаҿсахьа ишаҵанакуаз аҟны иџьбараны аус руит, акырӡа исыхәоит, хымԥада, ишԥа. Ирҳәоит, Қьалышьбеи изыҳәан ахшыҩ ду иман, дпатриотын, аха убри адагьы аҩсҭаарагьы ихы иаирхәон ҳәа. Уара ус сҵааит, ари Аслан Анқәаб ус аҩсҭаара илаӡам, ари изышьҭыхуама ҳәа сҵаан, усҵәҟьагьы дмариаӡам рҳәеит уара узы. Уи иашоума? Уи аԥсҭазаара аҟны гызмалра хәыҷык злам ауаҩы дыҟам. Иашан. Уи агызмалра ҳазшазгьы илазар акәхап. Саҭамзааит ус ахьысҳәо, аха Уи аҩсҭаара ҳәа сызҿу, нас, аполитикаҿы. Уи уа иаҭахуп, уа иҟамзар ауӡом, уи аиашара мацарала аполитика аҟны ухы узаарԥшӡом, избан акәзар, убас еиԥш ҭагылазаашьа ыҟоуп, ҷкәынак адепутатра дрышьҭон, ҷарацәан зынӡа, нас, аиҳабацәа, нас, рықәрахь инеихьан, нас, как притчаны. В общем, иҟаиҵашаз, иируашаз, ииҳәашаз зегьы арҳәо, дцеит депутатра. Данца, уажәшьҭа аамҭа ааит, ииҳәаз анагӡара, ари ҟаҵатәуп иҳәан, аиҳабацәа дзышьҭоз уи иаҟәыҵ. Ус, ус, ус ишааиуаз, мцҳәарахеит. Нас игәы ԥжәаӡан, уара, шәа шәеиҳабацәоуп, ишәҳәаз абас, абас ишԥыкәу ҳәан. Убри уазхәыц, аполитика нас абри аԥхьа игылоу амцҳәароуп. Амцҳәаҩ даҭахуп. Амцҳәаҩ, уажә политикцәа зегьы мцҳәаҩцәоуп сҳәаргьы, усгьы иашаӡам, аха уи аполитика аҟны уи хымԥада, ложь во имя пользы и правды ҳәа џьара уигьы уск ауазар акәхап, хымԥада. Уара ароль хадақәа умоуп есымша, ус еилыскааит. Сара сахәаԥшхьеит Инна-ԥҳа Кьагәа итәы. Уи иуанаҳәазеи, Инна-ԥҳа Кьагәа? Акыр унаҭама уара, ԥсыуак иаҳасабала? Иунаҭоит, хымԥада, уи ахаҿсахьа иарбанзаалак акы узнанажьуеит, иара ишақәнаго, ишатәу еиԥш иааннажьуа аҭагылазаашьа. Инна-ԥҳа Кьагәа ишԥааннамыжьи, анхаҩы цқьа, ихымҩаԥгашьа, инхашьа, инҵышьа, иашара, аҭауадцәа иаҳа амчра рыман, иаҳа иашоу иашаму еилдыргаӡомызт, дара ишырзымариаз рхы мҩаԥыргон, уи анхаҩы иаахон, анхаҩы инмыр ауӡомызт, иҽеим аганахьала. Кьагәа, уи Инна-ԥҳа Кьагәа, ажәлар рҿаԥхьа герой, ажәлар фырхаҵа дуны даарԥшуп, анхаҩы. Анхаҩы фырхаҵа дуны ажәлар рҿаԥхьа ажәлар рзыҳәан зхы зыԥсы еимеигӡоз уаҩны даарԥшуп, уи хымԥада. Есымшааиртә иахьа уԥсҭазаара аҟны убри аҭагылазаашьақәа убас зны-зынла иҟалалоит, иабасҭаху, изысҭаху ҳәа, нас абри ухаҿсахьақәа знык, ҩынтә, хынтә ианугӡахьаз, убри аҭагылазаашьа усҟан иара убри афырхаҵа дыцәхьаҵыр ҟамлоз изиҭахыз. Аҿырԥшыганы ианыҟалалогьы ыҟоуп. Нас, излеиԥшыми уара узыҳәан уаныхәмаруа уаԥсанаҿы Альберто Ди Стефанои Инна-ԥҳа Кьагәеи? Альберто Ди Стефано уи, нас, аҭагылазаашьа аԥсҭазаара аҟны иара ауаҩы иаамҭа дызнысуа, аҭагылазаашьа еиқәшамеиқәша Альберто Ди Стефано, уи нас иаҳа аԥсҭазаара ҭынч, аԥсҭазаара маншәала иазкын, абзиабара, ахәмарра, анеиааира. Дина-ԥҳа Кьагәа иаҳа иԥсҭазаара иаҳа имчын, иаҳа иуадаҩын, хымԥада. Иҿурԥшуазар, Едуардо Ди Стефаногьы ауадаҩқәа дықәымшәакәан даамызт, аха иԥсҭазаара иаҳа иманшәалан. Аслан, ухаҵкы уара бзиа иубо ароль ыҟоума? Уззааԥсаз ароль бзиа иубоит, хымԥада, аха иаҳа иузымариоу иаҳа. Иузымариаз. Абри, ну, исхәмархьоу ахаҿсахьақәа рҟынтәи зегьы исцәымӷу, абри иаҳа еиӷьуп, ари иаҳа еицәоуп ҳәа узыҳәаӡом, зегьы зџьабаа адуп, нас, ауаҩы зџьабаа зду пату ақәиҵоит. Иаҳа абри «Амцҳәаҩ даҭахуп» аҟны ахаҿсахьа, абри адепутат ихаҿсахьа, убри инықәҳаргылозгьы Иунаалеит иара цәгьала, иашаны. Азнеишьагьы иаҳа Адепутатра унаалеит. Исзымарианы, Гина, ус абри амцҳәара сыхәома измааноу, аха убри иаҳа Иузымариан. Ну, иаҳа иласуп. Иаҳа иласуп сзыҳәан. Акы сузҵаауеит, Аслан Владимир-иԥа. Ауаа арҿиаратә коллективқәа зегьы еиԥшуп. Уаҟа еиҵамшьыцыр ауӡом, хымԥада. Сара издыруеит, ииашаҵәҟьаны уара иуцхәмаруа шуҵамшьыцуа. Арахь есымша ихадоу арольқәа умоуп, убри шԥаҟалеи? Арежиссиор, Мамоу, арежиссиор иуиҭоит, аха дара зуҵамшьыцуеи? Уи ҟазҵо уажәшьҭа аиҩызара гәыкала, аиҩызара аҟазаароуп. Нас убри аганахьала аус дуӡӡа ааӡара аҟны Софа Хынтруга-иԥҳа даараӡа убри џьабаа ҳадылбахьеит. Ианакәзар, ахаан аӡә деиҳауп, аӡә деиҵуп ҳәа уҩыза уаҩы иҵамшьыцын. Уаҩы иҵамшьыцын доусы, избан акәзар, уиҵашьыцт ҳәа иара доусы иқәнаго аҟны иара днеиуеит. Убри уиҵашьыцны џьара еиҵаҟәаҟәарак ҟаҵаны иаҳҳәап, ус баша ҿырԥшыганы иааҳгоит, даҽа хаҿсахьак аҟны нас са сыргеит, ма иара дыргеит, ҳаиҩызцәоуп, аха убри сиҵашьыцны, абри са сзақәымшәеи ҳәа еиҵаҟәаҟәарак ҟаҵаны, убрахь са схы назгаргьы, убра алҵшәа ду уоуӡом. Иуоуӡом, избан акәзар, ԥсабарала иаҳа иазааигәаз ауаҩы далихит арежиссиор. Убри, ну, абас идуум ҿырԥшыгала иаазгеит, убри аҟны даараӡа иҳаҵылҳәон Гыгә-иԥа, ашьыцрала уара уи иуԥырхагахоит. Уԥсҭазаара аҟны иуԥырхагамхозар иухәаӡом, ахаан уҩыза уиҵамшьыцын. Игәра угозар, уҩыза бзианы дуԥхьаӡозар, шәеиҩызара ԥхасҭамтәхарц азыҳәан абри ашьыцра аԥхьа иргыланы, излаӷоу ала ауаҩы дымшьыцыр ауӡом, уи акы сара атеатр аҟны аҟара ашьыцра абаҟоу? Иацәоуп, аха уаиааироуп. Уи Нас данбауацәҳауа Софа Хынтрыгә-иԥҳа, данбаумацәҳауа, уанбалырҽхәоз? Уи алҵшәа бзиа аҟны улырҽхәоит. Хымԥада, уи ухаԥсоу арҽхәара аҟны деигӡаӡом арҽхәара. Иашаны. Улырҽхәоит, аха еиҳа дуацәҳауеит, избан акәзар, гәыкала. Убзиахар лҭахуп, анык еиԥш, абас анацәа, абацәа, уара инҳацәҳауаз ҳаныхәыҷқәаз, нас хәыҷны изымҳахьода, инҳацәҳауаз, зны ус сҳәеит, шәызҳацәҳауеи, ҳашәцәымӷызар, шәаҳҟәамҵуан, аха сан зны ус сҟазан, уара, амаҭҵәҟьа аԥа бзиа абоит, ҳшацәҳауеит, шәыбзиахарц азыҳәан, ак шәылҵырц азыҳәан ҳәа ҳаныхәыҷқәаз, нас иаҳзеилкааӡом, шьҭа шьакала ҳазнеиуеит, ҳазхәыцуеит, аха убри аганахьала, ааӡара аганахьала, Софа Хынтрыгә-иԥҳа аџьабаа ду ҳадылбалахьеит. Шәколлективгьы шеилыскаауа, саргьы ишызбо ала, еидкылоуп. Игәасҭоит, шәара асценаҿы абри адекорациа иҟоу зегьы ҳара иҟаҳҵеит рҳәоит, Аслан иҟаиҵеит рҳәоит. Унапы ҟазоума, иабантәи иааугеи? Уи Аслан имацара иакәӡам, уи зегьы еицаҟаҳҵазоуп, ҳахшыҩқәа еилаҵаны, нас иҟазҵоз еибысҭоз дҳамаӡамызт, ахудожникцәа, нас аескизқәа аарҵон, аха ари еибыҭатәымзи, иҟаҵатәымзи, иԥҟатәын, ишәатәын, изатәын. Аԥсҭазаара аҟны есымшара аус аҟны џьара, нас, ахаҵа инапы акы адыруазароуп, џьара ҵәымӷк изалаҵозароуп, џьаҳәак изыкызароуп, убас еиԥш, нас, иаҳдыруаз ахәыҷы зегь ҳахшыҩ еилаҵаны, нас, еибаҳҭон. Уҩызцәа исарҳәахьаз хҭысқәак сҳәар сҭахуп. акы асценаҿы Саид Камкиа идҳәалоуп аҩбагьы, уара ҳәаны уаналгалак ишаҟаз егьыз ҳәа, иара ҿыцны данузҵаауаз, уара ишԥаҟалеи убри, уара аҭак иуҳәеит, еилырганы иҳәеит, Қьалышьбеи дҳацәцеит, дад, ҳәа, Дадын изеиҳәоз уара уакәын. Ишԥаҟалеи уи? Қьалышьбеи аспектакль ааноуп, Мураҭбеи дҳацәцеит ҳәа, нас ажәабжь иманы дааир акәын. Дадын. Дааит, ааи, абри Алик Даутиа. Алик Даутиа. Даара данаалоит асцена, иашами? Нас актиор ӷәӷәоуп, да, Алик Даутиа иаамҭазгьы ԥхьагыла актиорны дыҟан, егьи нас аԥсҭазаара аибашьра анаҩсан, егьи аџьабаа ӷәӷәақәа ихигахьеит, уи гәыбӷан иуҭо дааӡам, ус акы ицәеилахәазаргьы. Аха ус иара иҭагылазаашьа иҩнуҵҟатәи деибафо, арыжәҩа даакылсын. Ҳаи! Қьалашьбеи дҳацәцеит ухаҵкы! Сааихәаԥшын, уара, уеилагама, Дадын? Уаԥхьа сгылоуп, ирыхьӡи уҳәа, Мураҭбеи дҳацәцеит. Нас Саид ус, Камкиа ус сеиҳәеит, Қьалышьбеи, саргьы сурбар, уан дукәыхшоуп лҳәазаап иан, дааиган аспектакль даихәаԥшит. Абри аҩны саннеи, иҳәеит, скараха, иҳәеит, сан дааҟәымҵӡакәа, Қьалышьбеи дшааз, Қьалышьбеи дызусҭаз, Қьалышьбеи ҳәа илҳәон, илҳәон ахәылԥаз зегьы-зегь, нас аҵыхәтәан днатәан, уаргьы уцәгьаӡамызт, уан дукәыхшан. Уаргьы уи нас доусы ихаҿсахьа уа ишахәҭаз инаигӡеит, нас. Абыржәы сахәаԥшуан, Шьалуа Гыцба игәаларшәара иазкын, шәара уажәтәи шәықәгылара. Убасшәа избеит, ус анаҟарагьы шәҽышәҟьомызт, аха иаҳагьы иҭышәынтәалан, иаҳагьы изаны иҟан шәыспектакль, иаҳагьы имарианы ауаҩы идикылартә еиԥш. Шәара 37-нтәи шәыхәмарижьҭеи убырҭ зегьы аншлагқәоума, ишԥаҟоу, иҭәума есымша шәысцена? Қьалышьбеи Нҭыҵ ҳахьыҟаз, нас, аламҵыз акәын ара аҩнуҵҟа. Нҭыҵ шәабацақәахьоу? Москва адиаспора ааԥхьара ҳарҭахьан, нас Маикоп, Кавказский меловой круг ҳәа афестиваль ыҟан, убрагьы алахәра ҳаман. Ара аҩныҵҟа ҳақәгылара Қьалышьбеи азал ҭәын, ауаа аҭыԥқәа рзымхо аҟынӡа исықәгылара убас иҟан. Уи угәы иахәартә иаусуп. Иана Каҷараԥҳами, Иана илыжәлоузеи? Аиеи, даара дысгәаԥхеит, лыхәмаршьа ибзиаӡаны, оумашәа иссирны, уа зегьы Ахра Кәарҷиа иоума, Абыхәба ҷкәын иоума, дара рызегьы, аҿар иаашәгазгьы ибзиан ихәмаруан даара, ргәалаҟаны, ргәацԥыҳәаны, ауаҩы ақәҿиара анимоу. Аиеи, уи, нас, аҿарацәа убырҭгьы абыржәы ҳақәгылара аҿарацәа, нас, ҿыц иалаҳгалаз хәыҷыкгьы ҳрызхьаауан, избанзар, иҿарацәоуп, ихәыҷқәоуп макьана, ас еиԥш аџьабаа рыҭара хәыҷык иашаӡамызт, аха иара шьақәҳаргылар ҳҭахын, Ҷыф иԥа, Саҭа Шкәакәа ахаҿы ихьӡ арбаны, ина шьақәҳаргылеит. Ишалҵыз ахәаԥшыҩ ибеит, иалҵт ҳәа исыԥхьаӡоит, даараӡа ахәыҷқәагьы наҟ-наҟ ирыхәоуп уаҩы иԥшӡала рыԥсҭазаараҟны, актиортә ԥсҭазаараҟны. Иԥсаҭа бзиахааит, Шьалуа Гыцбагьы абаҟа ргыланы дцеит. Абаҟа нижьит, аџьабаа аҟазара атеатр маҷымкәан хӡык аиҭахьан, ихьӡ нсыжьындаз, сыхьӡ, ахьӡ азыҳәан ҳәа дааӡамызт иара, иусура анабааԥс, ҳа ҳҟамларгьы шәа шәоуп, иацызҵо шәа шәоуп, абри ҳбызшәа, ҳтеатр, ҳкультура, абааԥс, абааԥс, абас дазхьаауан, абас изхьаауаз уаҩын, ԥсаҭа ҭынчыз, иџьабаа ԥхасҭамхароуп. Арежиссиорцәа шәара ишәымада, ус, арежиссиорцәа ус зцыжәуада уаҳа? Уажәы еиҳарак, Софа Гәымааԥҳа, Шьалуа Гыцба, уи, аиеи, нас агьыс штатны дҳамаӡам арежиссиор, еиҳарак Урыстәылантә ҳрыԥхьоит. Ааи, Урыстәылантә ҳрыԥхьоит арежиссиорцәа. Иара абри Елишьбеи Акаҷараа иан анышә ҳәа уи аԥхьаҟа ҳанықәгылоз, сҩызцәа ааит иахәаԥшырц. Ну, Замостианск Гәдоуҭантәи рҽеизырган агьин, иахәаԥшит, агьит, иан лсценаан уа амомент ыҟоуп, аԥсуаа шәымӷьацааит, Елишьбеи, агьи анылҳәа, агьи убри убасҟак инырит. дахьтәаз азал аҟынтәи дыцәҳаит. Аха уи ҳа иҳаҳауаз ҳаазма асцена ҳақәын, егьи аспектакль анеилгагьы асценахь ихалан аҷкәынцәа ҳадырныҳәалон, егьи аҷкәынцәа. Абааԥс, аума самхаҳәит уара, иҳәеит, ари ус сҳәазароузма, иҳәеит. Уара уи зуамхаҳәаз дуцәымӷын акәӡам, аҭагылазаашьа. Аха лара Саргьы Саид Камикьа аспектакль санахәаԥшлак ашьҭахь ҩымш дысцәымӷуп. Убас ибзианы дыхәмаруеит, аиеи, Мдар иоума, рызегьы. Сара сызҵаар сҭахуп, уара уаб дуԥхахьеит, ус ами? Аиеи. Уан дуеигәырӷьома, дышԥаҟоу, дызҿузеи, уара иаразнак ахьышәҭҳәа атеатр аҿы умааиӡеит, ус ами? Аиеи, хымԥада, аиеи. Сан лоуп изыбзоуроу абри еиҳараӡак абри аҟазара аԥсҭазаарахь схы зырхаз. Сара ус сгәы иҭакны актиорра занааҭс ишьҭысхуеит ҳәа ус еиԥш агәҭакы сымаӡамызт. Ашкол ҳанаиалга амышьҭахь аитехникум сҭан ара Аҟәа аиндустриальный техникум аҟны занааҭла. Егьи уигьы Иарбан занааҭыз иалухыз? Уи автоматическая электросвязь ҳәа занааҭ ыҟан. Аҩны зегь ҟауҵар улшоит, уныҩналаны. Уи ас, ус абри дук зынӡа енергетика ӷәӷәак акәымкәа, егьи аҩны ус маҭәа сылшоит, изхысҳәаауа, егьи саламгаӡеит, аиаша ҳҳәар еиӷьуп, егьи аԥсҭазаара аҟны ҳцо, аҩада ҳцо, ҳҿарацәамзи, нас аибашьра анаҩсан иаразнак иуадаҩын, џьара харак ацара, егьи абри исхдыртит, афакультет Харитон инхныларты, 92 ашықәсан. Уцароуп, лҳәеит, абра умцарада ԥсыхәа амаӡам, избан акәзар, нас ашкол аԥсҭазаара аҟны, ашкол аҿы ныҳәак ыҟоума, егьиума, џьара утренник ыҟоума, учительцәа ианеиҿыркаауаз, са салахәын. Иашаны. Ажәеинраала ҳәатәы змам, ма асценка хәыҷқәа аарҵозма, егьиузма, акласстә напхгаҩы Џьыкырԥҳа Римма Шаликовна, агәабзиара анцәа илеикимыжьааит, иахьагьы ашкол аҿы аус луеит, класс напхгаҩыс дҳаман, аԥсуа ҿаԥыцҳәамҭақәа рыла абри еиҿылкаауан есымша. Убри салахәын, егьина ашкол аҟынтәи нас хәыҷык самаразшәа сыҟан уҳәар ҟалоит ахәыҷ ԥсҭазаара аҟны. Ас ари нхдырты уцароуп лҳәан, абри сан убра схьалырԥшит. Абри азанааҭ ахь. Игәалҭеит, игәалҭеит. Аиаша ҳәа, уара алитература бзиа убозма? Иаҳҳәап, ма ҩымҭак, мамзаргьы ашәоума, сыздырам. Ухызхуаз акрыҟазма ус? Ухаҭа? Уи абри абриоуп ҳәа џьара ҩымҭак сҽадҳәаланы ҳәа ус еиԥш иааӡам. Избан акәзар, аҩымҭақәа бзиоуп, ирацәоуп, ацәгьа бзиа зҳәаз еиԥш нҵәаӡом, ацәгьа ааӡам, зегь бзиоуп аҩымҭақәа рҟны, нас акы сара ҳара ҳзанааҭ аҟны џьара ҩымҭа мацарак уҽадҳәаланы ус изалымҵозар акәхап, избан акәзар, ҳара есымша апиесақәа, ахаҿсахьақәа еиуеиԥшым ааҳарԥшуеит, ҳадҳәалоуп аҟынтәи. Џьара егьи исахьаркыроу алитература аԥхьаҩык иаҳасаб, баша аԥхьаҩык иаҳасабала акәзар, уи џьара хымԥада иаҳа иузеиӷьу акы алухып, аха ҳара ҳзанааҭ аҟны. Еилыскааит. Уара Аԥсны зҽаԥсазтәыз актиор. Аиеи, ус еиԥш, Аԥсны аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз. Зегь реиҳа еигәырӷьада уара уакәу, уҭынхацәа ракәу, узгәаԥхо ракәу? Еигәырӷьеит сколлектив аԥхьа иргыланы, еигәырӷьеит, даараӡа, аҩыза ахәшьара аҳәынҭқарра аҟынтәи иахьсырҭаз сҭынхацәа, сан деигәырӷьеит хымԥада, ари аҩыза аҟны аҩаӡара ауаҩы иџьабаа ахьибо, ахәныршьо угәы иахәоит. Уара, нас, хықәкыла актиорра сгәы иҭаӡамызт уҳәеит, аха узеилаҳауаз, узеиԥхыӡуаз ароль ыҟоума? Иҟазма? Иҟоума? Уи ҳаныхәыҷқәаз киноқәа ҳрыхәаԥшуан усҟан, ари Рембо, егьи Брюс Ли, егьи аисрақәа, аиқәԥарақәа халаз ҳаҷкәынцәамзи, убарҭ ҳреиԥшзар ҳҭахын, хымԥада. Иудыргалар уҩыза ароль ухәмаруама? Исылшар. Мап ацәыскӡом. Сара избахьеит уа асценаҿы уқәҵәиаауа, арепетициақәа аншәымаз, Софиагьы уаргьы шәеивагьежьуан, Софиагьы зынӡа дыӡӷабызшәа, даара шәеилҟьан, иулшозшәа збеит. Уи акино аҟны иаҳа имариоуп, нас, уи аспектакль еиҳа Уи аҩыза џьара аӡәы ак ҭихуазар, иҳадыргылар, иҳалшо, ԥаҳамшәо. Нас уажәы шәара шәколлектив, сазҵаауеит, шәгәы ззыҳәо акрыҟоума аҵыхәтәантәи аамҭазы шәколлектив азыҳәан, нас аҿар ртеатр, ара Софа лтеатр ҳәа сашьҭоуп, избанзар, лара илтәуп ари аҭыԥгьы, асцена иаԥылҵаз, шәара аколлектив шәхазыҳәан ишәҭахуи, мамзаргьы Софа илҭахуи ҳҳәап. Софа илҭаху раԥхьа иргыланы иҟалҵаз, еиҿылкааз анархамазарц, ԥхьаҟа аԥсҭазаара амазарц, ҳара хымԥада иаҳҭахгәышьоу абри ҳазҿу аус аҟны иҵегьгьы ҳабӷа ааиҵыхны аус ҳуртә еиԥш, егьи џьара ҳхатә хыбрак ҳамазар бзиан, ҳаргьы ҳхы ҳахәаратә, ауаҩы ҳаиԥырхагамхартә еиԥш. Абас, аха уадаҩгәышьоуп уи ахыбрақәа, ус. Даҽакы, даара иуадаҩу зҵаарак сымоуп, даҽакы уара узыҳәан, хәыҷык ҳахьысхьеит иара, аха уара нас ара аус ууеит, Аԥсны зегьы уеицырдыруеит, иумада аишьцәа, аиҳәшьцәа? Аишьцәа ҩыџьа сымоуп, агәакьацәа. Аҭаацәара иалоуп, аҭаацәара иалоуп, ари аӡәы деиҳабуп, аӡәы деиҵбуп. Аиеи, рыхшара ыҟоуп, ус ами? Иҟоуп, ишԥаҟоу? Рангьы, уара уангьы иуалымҳәакәа ҟалом, иҵегь сҭахуп ҳәа, амаҭацәа лҳәома? Уара убзиарак збазар, нас, Ус анакәха, иҳахәаԥшуа аҳәсахәыҷқәа рнапы ианаҳҵап, убри избанзар, Аԥсны аҳәсахәыҷқәа даара ассирқәа ҳамоуп, ус рԥыс бзиак ихы дақәиҭны ус баша дцо ирымуроуп, уақәшаҳаҭума? Уи аразҟы иақәшаҳаҭым, да, аразҟы. Уақәшаҳаҭума? Иақәшаҳаҭуп, аха аҭыԥҳагьы уара, лара дзааиӡом. Уара хәыҷык ухы уахәароуп, иашьак дсымоуп. Иашаны. Са дсықәлоуп, хәыҷыкгьы шықәсац еиҳауп, зегьы ҭаацәара далалаӡам, ҷкәын заҵәуп азыҳәан. Дыныхҭарҵалак аҩны ламыс змоу лхала даауеит. Ус ламыс змоу аӡәы даҟалар ишԥалоуҳәо? Уи, сеилкаарак змоу сакәны сҟалап. Еилыскааит, анасыԥ узеиӷьаҳшьоит, нас, ҳаргьы. Иҭабуп, иҭабуп, даараӡа. Ателехәаԥшра аҟынтәи еицу. Даара ҳгәы иахәан, даара ҳуеигәырӷьан, иудаҳныҳәало даҽазнык, абыржәы 37-тәи шәықәгылара, Қьалышьбеи, ари, аиаша уасҳәап, иџьашьахәуп, есымша шәысценақәа рҭәны, есымша ажәлар, убас иҟалозар акәхап, иҟалоит ҳәарада, иаалырҟьан ажәлар бзиа уеицырбоит. Нас уара узыҳәан есымша абри аспектакль азыҳәан, убарҭ аҿарацәа рзыҳәан инеилоит ауаа, аха ҳара ҳаԥсҭазаараҿы атеатр аус еиҵахошәа иҟоуп, аха убри шәара ишәныԥшӡом. Уи унымԥшыр ауӡом, уаиааироуп, угәы каумыжьроуп, аџьабаа, атеатр аџьабаа ӷәӷәацоуп, избан акәзар, атеатр ҳарамоуп, иара мацара уаҿызароуп. Иахьа ааины асцена уаақәгыланы, нас ҽа уск ҟаҵо, нас еиҭарак ажәлар ус угәрагара, ажәлар аҟны ааныжьра уадаҩуп, иара уаҿызароуп, хымԥада. Хәыҷык уи ухәыцра зегьы азкызароуп. Ухәыцра зегьы азкызароуп, уааԥсара зегьы, иахьатәи умш, улшара зегьы иара иазкызароуп. Убри аҟынтә аҟазара иалахәу ауаҩы, хымԥада, уи шәа ижәдыруеит, уаҩ ҿыц ус аартра ҟасҵом, аха аҳәынҭқар хәыҷык дахылаԥшроуп. Еилыскааит. Шәара даҽа театрак ахьгьы шәымцаӡакәа, абри аԥсуа театр, аҿар театр аҿы шәыҟоуп, убри есымша инажәгалар шәҭахуп. Ус еилыскааит. Хымԥада, ҳахааӡаз атеатр, иахьа ажәлар ҳардыруазар, рыбзиабара ҳалазааӡаз абри ҳтеатр ауп, хымԥада, иҵегьы Аԥсны иҟоу атеатрқәа џьара цхыраарак аҳҭозар, хымԥада, мап ацәаҳкуам, уи ҳәара аҭахума, аха иара ҳара ҳахьааӡаз, ҳаҩны сашьҭоуп, аҩн ду ҳәа сашьҭоуп атеатр, хымԥада, уи еиҳарак ҳамч-ҳалшара иара иадзароуп. Иҭабуп, Аслан, иҭабуп идуӡӡаны. Иҭабуп шәаргьы даараӡа.